bangso solar project hangnang ji militum November October 21 se ADB fund lopilu kala affected kala bangso solar scan area lo ara tu na chuniri lo jela bangso solar project ka bangso se khang theng ji lo asi nilitum pen chingwai lo chingwai that pen nilitum October 21 article nilitum ADB long ke theng si lo de ADB long file lo Philippines headquarters ADB ada file lo kalau ada file that pen latum respond do pen alang litum pen 24 October bang alang litum pen video conference dolo la that pen nilitum complaint pen alang litum willingly receive no receive that latum pa nilitum complaint review panel compliance review panel long nilitum ko file lo case file lo ada file pen alang litum report ang pilo la sorting report pen lang litum justify lo latum inquiry do that pen both la Indian project teams la Asian Development India project team tum pan report hang kala so report ateng pen alang tum reply report ni mo di na piji lai lo la ke la bangso copy ke mo nali tum adu weta masama pipo la dak bang ke nilitum copy ma complaint ke hang ateng alang tum India la project team tum ADB project team tum pan kala review panel tum hang no la so teng la dak lo details tapi nilitum mata na hang lo nilitum bangke la rong start la rong pen complain ro kadu we council tum han complain itum pro kri ko lo lai kadu we entas lo la pen nilitum khal dak views and lo drone pen hala dak views and lo athe la tum pu bangke la bangso la 18000 bigha sang bong pen 92% na bangke non agriculture land la pen ke useless land posipudi la dak ke unproductive land posito dak dolo mo thek long padali ta tum report sa CCTV not in productive use possible la son lo te dak bage longle malik dawilu bo te la dak pu bangke only 8.5% si la longle malik si agala tu chi pu bangke council hello longle malik possible land belong to council la si kala unproductive land mokha bangke la ke council tum ani ka lingta pildo piun posi latum October April article latum allotment pijan laile chiri silong 10000 allotment apilo chiri si 10000 18 crores bangke EPDCL pen council fund latum draft defensive paisa pilo 18 crores lake EPDCL pen la pen ke October 24 ani bangke ADB atumta approve del 434.25 million latum laso project farming approve to lang sanction kali de la pen ke laso ma si la nili to complaint to komat project bang holder no mat ke project hol to claim ngle la that pen nili to November 1 article bang ke NCST pan complaint lo jala bang so aputhak ke nali tum na intervention nai lo la tum na intervention lo council pan 15 days for 15 days for la to reply ki pita la tum ke amina si allegation na chiwana dak mo long ko nalito amena si allegation da chiba longle ke bang phan pi longle list pi longle corporate fund pi longle non tribal individual na tongle sita nitum ECJ rai mat pijal ba ko chi putuda la pen ka ko putulo for long tok tulo la dak tok tulo longle ke rai aja kong ke la ke council tum hil longle la pen ke elitu tribal fund so fund ke rai aja kong ke council tum si rai nang ko alang tum ko ise point chi tok tuda mana alang tumsi answer question na chipire answer a charge ore na lason pida tasila tu puge land belong to council ko mane nitum hello longle malik lo council hello longle pulu kosal lason si ownership ko seti chipu ne land belong to council mane pila authority asam arlo do tum ko ka joini si asam tumle le bugali latum lo asam tum ke karbing lo tamas council arlo bangke lake latum ke longle na chiok tum ne lasi land belong to council latum si management lo latum si langko kota mahan CPE allotment ma si latum si lan chaji ekle munji latum ke ownership puchpo ne lasi ownership pen authority latum ke tha lo na ta land belong to council ma ditum hello pe othik lakali mit latum han ke power ke management allotment lai jot mati nak tum bong che tribal bong che hong dena che chok dena pun laso middleman mati ancestral ke pilo council ke tu miti khalang 1952 lang ma la sobrang e malong te
ancestral tum lo mate plus ili tum kila state long dok ka join ni si land belong to council tamane state song siok dum ne council tum silak central lang siok ne la ban se land belong to council mate la hini bang la tum bang ke la tum thak khen ama land belong to council man tum ni hal le tle mun ke une la da ke tok dak do mate la sila tum bang ke amane amina aja ko pi kwan si dam nang chima ko halan ta chi chini ne la son yat pin nak no non bang ke la si non la NCST pen system me non hearing do ko atumi an le la solo le reply pilo la rejoinder pa assistin nang ke hang lo la ni selo la bang tielo ni le ko pothai tele la bang timi lo la se la ke problem pen la tum inside lo ko la tum pi o che thai ge e tha thai me la pen CM ning je ver de ti hai la land alienation na ka ni ver land alienation ipu long le ja ko pi ne transfer ta pi ne allotment ta pi ne pe la alienation ba ha la SC MOU ที่ตก1995 MOU ที่ตกฮดha la alienation ba la che claim nang la ke claim ye ka aron na we la ha la su ta land alienation ke ASC tum pe che tok lo KSC tum pe che tok lo DSU tum pe che tok lo ha la su ka che tok ta ASC tu mani hang he la ke la se hadak nang itu da additional ko se nang itu additional la ke ha la annexer 30 department lang awe la hala dake pu bangke close a sub para 1 and para 3 ateng pen nitum examine po pasipo nitum examine lo council tum ching mai lo lang lo lake 62 la long bangke lake applicable kali so the land alienation does not arise in the council postponing mate tala tum bangke la banai hala ke banai lo banang ne lo lake forcefully jela kanang pi dun mate lake hala so nak tum da 30 department ke status or kroilo po nak tum da lang so san ma ke pine kona ne hi pon dor ini datang so press fit film Indigenous People Party IPP dan cepapon datang so press meet ke papon amei long nang ke bang pon ke bang kiru ki prang la sipini le tung ko pia ke sila bang so press meet ki panang ko alama ko bang ke ilitum sini lo ilitum karbiang long along le ilitum CM pen kaning zever dak 10,434 square kilometer along le inchi sinata ang tanasu tum pan tipe tu selang li kai kita meeting me along ning zever sita me pini ang tan corporate house tum pan la solar project amen pen 18,000 bigas along lake ida bang ken ilitum IPP pen ke chedor de ku pen kitching pen ilitum la bang so kuthak semet protest lo lapen labang so alam nilitum ka protest buke legally si nilitum dam lo athe bangke nilitum darna tipini lapson ki do bangke nilitum party pennon mat lapson organize nila bon sita me nilitum konak si labang so a complain ki pinang jima lahai puthak bangke nilitum claim lo semet officially pen nilitum rada tum hadak local tum affected people satum pen chelang sinil tum labang so complain bangke ki pinang jedim nitum kilo la pen alam sita menon mat lapu dam bom lo progress kon bom sinil tum tek long lo la si finish ta mel bang so kuthak nil tum hek pen klardak pen labang so nilitum ko anang deng sikile lo mala pen ko anang deng sila bang so solar project pan a protest madilitum ki kangalong ko anang deng silitum kichut lo ma la pen rada tum panon kan silatum apong rong along dampo compensation people non cikluyon ni phi wedi la puson si la lamchak chi pi bom la puson se pachubai bom rat tu pan ang parta nitum karjulong la puson hello ajhaga tum abang ke dak middleman tum tangka kachurung khat tadu umat ni pan solar project along nang menang thapon ko pupo suri cap suri koi suri pot truck la puson si poisa kachurek la puson tum tadu la si lahai kaveder je pan punil to mathasi klarda alam rada pan ke pachini je panang le to media koi pen sita mela bang so putha klarda pen rada tum ke chini long je pan la bang so birta nang le tum atok anu karbiang long ki do ana tu pan pusta me pachini je pan sinil tum pini la bang so me nang to pan phat on lo la si la bang so me along nili je semet kaning je kang tung bang kel hello ili tum karbiang long autonomous council along non ruling government tum BJP atum labang so project kiwan alam kicheng hut rada tum jisemet alang tum ningkang hai kachidon dun de
alam tialang tum kansil lo apong tuning rilo alang tum kopelo memorandum sta me pong mi kithom lang tum samid lo sita me alang tum pan responde ke la kenil tum along lahai a kopelo ma copy data anta nil tum long nil tum do la kenil tum kaning je thap kali la ke hadak arada tum pen cm pan pong thom pi memorandum video sita me la tum responde pe lahai a copy nil tum along do la sondak thak si la tum rada pan kithan kopelo yili tum kopilo karbiang long a border kecilai kom je par mangke land protection mechanism mangke la solar project ipihelo pusila tum kaninje solar project kili tuma long ban lo pilo tangte long le pilo tangte border ta me rai kom unpo naga tum long le encroachment ta me khang unpo pusila tum ipu sita me non la solar project scan area nang tum lang no ala bang so project area ke karbiarong side naga rong ke rong bet kaddo kabe itum karbiarong long si rong ingkora ini tu nagarong rong kora gitu la si la suiria long le si bang ha pusar ni pen sai ka chutiki vera long le ajak tum non ta rabar katiki tum do la pen che kai po aberido thengpi thengkang chue aberido la hayal along le pan tang no piet si la tum solar project bi la si la hay putang le tum matha si hadak amun rada tumbang ke ini ta rong aso paralang tum lude da kosialang tum pan kacong toiling pen si la tum pan ajak tum pan ke per pen ajak tum pan bang ke tangka la ana lak bang tum long si ku pacu bai pen si la bang solong le acquisition ke plan la si la bang ke nili to mentuni ta chidon tekte la si la hello ni to la si la solar project amen pen border protection kalidang te li tumbal Kumadi yang tanah so pan land enforcement ki khangji pu mechanism bangke lage BJP tum si sarkar tong la tum la so polisi ke deng ma mate kumati kamata polisi ma putane tum arjung tum siam pa ate social media long anta la puson si BJP party leaders ka sikrong tum hedi la so lam sin ingjeje nang le tum social media long sta me theklong din theklong dupi lapen ongdong atum ajhak arlengge the nilia men parno nelo la hai tum bangke kopilo kaning jethu naga pan kipita along le apot la solar project along la lag sini long antai ko pilot ko wanan kaning jethu tade la si la puson kaning je abangke la ke tuteli si alang dum kunat ni pen kangku pen hedi tangka picu panglim je panse lake klaim pusni lutum bangke alang tu pan koi pinang ko lasi nilitum Indigenous People Party pen bangke lake strongly nitum condemn lo lason pacu bai curai pen bangke cubai cukai pen ke karbiang long along le nilitum madu corporate company panta dak long le pek long le lapen nilitum labang so ang a complaint nilitum ADB headquarter Filipina long sa militum pilo lapen nilitum jesemet dak India long it kopilo CST National Commission for Scheduled Tribe long sa militum go pilo lason si council lapen